No i pyk. Ja jestem Niklaus. To jest Resident Emil 7. Słynna gra o problemach patologicznej rodziny. Gdzieś na bagnach... Chciałem powiedzieć Alabamy, ale nie wiem tak naprawdę czy Alabamy. Jesteśmy w tym momencie, jakby ktoś na YouTubie nie wiedział o co chodzi, na streamie nvidia.pl. I jedziemy. Idziemy na imprezę tak zwaną. Jestem wyposażony, trochę poraniony, a jeszcze sobie tylko jedną opcję sprawdzę, bo na czasem mi się pełny ekran, tak, bo miałem ustawione okno bez ramek, a to o wiele gorzej wyglądało. Tak, jest gra o rewidencie. Dobrze. Idziemy na imprę. Weźmiemy sobie stymulanty. Tam muzyka gra i brzmi jakby było wesoło. Dobrze. Pyk. Pyk. No to idziemy. Ciemno jak w przysłowiowym dupiu. Siema Maciek. To będzie wyjątkowo kulturalny stream, bo na Nvidii staramy się nie używać wulgaryzmów. To jest ultrafiolet i tu są jakieś plamy. A wiecie z czego mogą być plamy w ultrafiolecie? Z krwi. Macie rację, z krwi. Ale nie tylko. Let's play. Ej, to wygląda jak reklama Playa, nie? To nie tylko, że jest napis Play, ale... generalnie jakoś tak to playowo wygląda. Jakby to Play tutaj robił masakrę. Może ten gościu, co te babki porwał, to on jest z Playa. Spoko muza. Przyjemny kolega, a chyba długo nie spał. Hold on. I got something for you. Looky what I've got. You know what this is for? Ja wiem, You know what Zoe wants to do with this? wiem. Oh, she thinks this thing is special. No, Ethan. That ain't special. This right here is special. You see, Ethan? Oh. Everybody wants to turn back the clock. What? Oh, Evelyn! O Boże. I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things Zabolało. There's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Now everybody wants to turn back the clock. So Ethan, Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You'll need that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Now, come on, Ethan. What do you say? Fuck! Ale nie wolno przeklinać na Nvidii, co ty to robisz? To był ten telewizor marki Rubin pewnie. Sądząc po reakcji. Tak, Niklaus zrobił już kasetę wszystkiego najlepszego na ostatnim odcinku. Będzie na YouTubie. Na YouTubie mam trochę tyły, że tak powiem.
W sensie, mam nagrane chyba z 7 odcinków, a wrzuciłem dopiero 3 bodaj. Coś takiego. Pułapka. Probably should mention that, eh? Warto było! I tak się miałem leczyć. Warto było. To jest taki kurde jajcarz. To jest taki jajcarz. Wiecie, wesołek. Uwielbiam takich. Nożem trafiłeś ładunek, znaczy trafiłem skrzynkę. Tylko on to jakoś tak... On się leczy tak, on się polewa wodą święconą. No chyba, że jest to woda utleniona. Nie wiem, czy może być utleniona woda święcona. Siema McGregor, witam wszystkich bardzo serdecznie na strachach z Niklausem. Ciekawe jak się fabuła potoczy. Mentalistka, wiesz co, spróbuję sobie. I spróbuję, tak jak mówisz. Cholera. Ej, a można to rozdupczyć po prostu strzelając w to? Jeszcze jak? Aha, nożem zrobiłem zamach i trafiłem w... takie buty. Dobra, tak na to nie patrzyłem, możliwe całkiem. To był nieszczęśliwy wypadek. Czy ja przejdę pod tym? Dobra, wiecie co? Ja sobie wczytam... Ja sobie chyba dednę. I sobie to zrobię jeszcze raz, bo tak trochę mi to wyszło... Średnio na jeża. Za dużo się poraniłem. Mogłem to zrobić o wiele, że tak powiem, humanitarniej. Kurde, miałem zginąć tutaj. O. Dobra. To będzie długi odcinek. Za długie włosy, no chyba. I tu zrobimy sprytnie tak. No nie powinno mnie chyba ranić, nie? No. Ja już się nie dam. Teraz już będę sprytniejszy. A, ale to są te dobre naboje. Te superanckie, to tych to nie. Jaki poziom trudności? No tam były 2. To jest ten trudniejszy. Siema Andy. Dobra. Szkoda, że tu nie można na przykład rzucać jakimiś przedmiotami, nie? To by ułatwiło dużo. To wygląda podejrzanie, nie? Szkoda, że on nie oświeca tej swojej latary. Kurde, ale... Co może się złego stać? Ach, jednak nie. Wszystko się dobrze stanęło.
Dałem się. Dałem się zrobić. Raz się udało, drugi raz już niestety nie. Gdzie to jest to pieroństwo? Idzie to cylnąć stąd? Chyba ja. Sorry for the mess. Czy tam jest drugie? Nie. Siema Randy. Tu powinienem przejść. No, dobra. To jest nasza skrzynia. Czy my coś potrzebujemy z naszej skrzyni? Nie sądzę. Raczej nie. I know. O! Fucking password, right? Why don't you try 0814? No! 0621. No, it's 0514. Oh, come on. Take a chance, you never know. No i haha. Dobry wariat, kurde. 0514. Czuję, że coś będzie nie tak. Top, tick, top, tick, top, top. Ciule Jezus. Dwa, jeden, trzy. Śmieszny gość. Śmieszny gość, nie? Można powiedzieć... A, tam jest ten clown z kasety. Happy Birthday. Zabawny typ. Teraz, czy to są też jakieś pułapki, czy nie? No spróbować warto. W tym przypadku niekoniecznie. No, ale mogę sobie skraftować apteczkę, to wyszedłem na czysto. O. Jeszcze mamy patrony do flinty. No taki jigsaw póki co. Ej, a to idzie jak tak? A, dobra, no to tak może jest trochę bezpieczniej. O, apteczka. To się kaliło akurat, fest. Połowa to pułapki, no tak, tylko nie wiadomo, która połowa, nie? Czy to jest ta słynna większa połowa, czy ta mniejsza połowa? O, ale bym się wdupczył. O, pieronie! O kurde! O kurde, o kurde! Teraz gipko! Kurde, amunicja, amunicja! Spoko. Teraz się nie będzie czym leczyć. Super. O kurde! Nie zauważyłem tego przede mną.
pas. O Boże. Nie wiem czy... Nie wiem czy ja to przeżyję dalej w takim stanie. Ale próbować warto, nie? Próbować warto. Pułapki są owinięte żółtą taśmą. Nie, po prostu skrzynki wszystkie są owinięte żółtą taśmą. Prawdziwy saper myli się tylko raz. A widać, że to nieprawda, bo ja się tu pomyliłem dużo więcej razy. Znaczy nie, no bo ja na jedną wszedłem, a na resztę się przewróciłem, nie? Jak to wyszło? Naboje do szczelby. Proch szczelniczy. Znacznie zwiększa siłę i maksymalne zdrowie. Efekt jest stały. Walimy w żyłę. Tylko nie mówcie nic, że że na Nvidii się promuje narkomanizm. Dobra, mamy teraz większe maksymalne zdrowie. To już jest moje trzecie ulepszenie zdrowia. Także mamy już te zdrowie dużo ulepszone. Dobra, tego pistoletu i tak nie mam, to już tam. Ciul z tym. Marihuan poszło. Teraz się boję. Do wszystkiego się boję włazić. Paliwo stałe, naboje do szczelby. Ej, spróbowalibyśmy jeszcze raz zrobić tą kasetę Happy Birthday. Taki jest zamysł autora. W sensie mój. Czekajcie, wydupcymy moneta. Klucz wąsza. Wąż wikariusz. A myślałem, że będzie coś szło skraftować, a niestety nie. Dobra, zrobimy sobie save'a. No, zrobię mentaliska tą kasetę właśnie, bo teraz pamiętam hasło już i zobaczymy, czy to się tak uda. Wszystkiego najlepszego, dobra, spróbujmy. A nóż. Can trespassing idiots solve puzzles? To jest fajne hasło. You, my friend, you are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you. What? You don't believe me? This toy? Well, you can't fake this. Te oczy. No, ma te oczy jakby się, nie wiem, jakby był nafurany, na kurde, nakuty. I jeszcze nie wiem, i jakby nie spał tydzień. Oh, come on Ma takie oczy. Don't be like that. It's gonna be fun. It's gonna be fun. Wait. Jeszcze mu tak... Jak po krysztale. Znaczy kolega mi gadał, że to tak wygląda. Dobra. To możemy sobie tu wszystko zrobić za chwilę. Tylko w ogóle pominiemy etap, mi się wydaje, tego cięcia po ręce. Nie? I teraz tak, tu tego nie robimy. Tu był... tu był wisielec. Kuźwa. Ja to pamiętałem. Było... Tu było tak, na początku... No, nie mów brzydko. Na początku było tak, wisielec... Dziecko... Nie, to było tak, czekajcie. Wisielec, dziecko, ptak? Nie. Wisielec, ptak, dziecko. Haha! Dobra. To mamy.
Dobra, ty się tam nie lej żurem. Aha, lalka nie będzie mi potrzebna, no w sumie tak. Dobra. Ciekawy jestem, jak to będzie. Widzicie, jak to jest zrobione? Kurde. Jakie jajcarze. Ale możemy to na czas spróbować zrobić. Możemy to zrobić na czas, bo jeszcze się nie leje. Czekajcie. Żeby mieć hasło, on musi mi napisać na ręce. Żeby mi napisał na ręce, muszę mu dać kluczyk, a jak mu potem dam kluczyk, to muszę mu w ręce dać pióro, a żeby dostać pióro, to muszę balona napełnić gazem. To pewnie, to się nie da zrobić, na pewno. Dobra, ale to mi jest niepotrzebne w ogóle, ta luneta. No spróbujemy to zrobić na szybkości. Nie? Wiecie, o co chodzi. Albo najpierw sobie to zrobię. Tak, hasło jest loser, ale nie idzie go wpisać. Cześć, Ola. O, i ja mu dam te pióro. Nie jest w stanie go utrzymać. Kurde. Dobra, i teraz patrzcie. I teraz to by szło zrobić tak. Bierzemy kluczyk. Wkładamy mu, dajemy mu pióro, on mu pisze, biegniemy, bierzemy zawór, pyk, odpalamy i jedziemy. Dobra. Siema, trawienny. To teraz tak, to do niego, pióro i do drzwi od razu. Dobra, i lecimy teraz szybko. Teraz na szybkości wszystko. Teraz pyk. Dobra. Palec z lalki. Cholera, zapomniałem o tym całkiem. Kurde, zdupczyłem to. Można to było wcześniej zrobić. Ajajajajaj. Dobra, ale i tak mi to pójdzie dużo szybciej jak ostatnio. Czekajcie, szybko palec. Masz palec, grzebalec. Dobra, pióro szybko masz. I jedziesz, kurde. Nie mów brzydko. Dobra, i teraz na szybkości. Ciekawe, bo to się wcześniej długo dość zrobiło. Ry. Widzicie? I już jest cały pokój zalany niby. O, to tego nie idzie zrobić. Jest kant. To jest kant. To jest... Ja myślałem, że to idzie zrobić na dwa sposoby, a widzicie? Ostatnio w tym momencie to było może tak dotąd, a teraz niby się całe pomieszczenie już zalało. To jest takie, kurde. Oszukane. Oszukistwo. Dobra. Skrypt niestety. Oszukańczy.
Dobra, ja nawet tego zaworu nie targam. Człowiek mi się wydaje szybciej by stracił przytomność od wziewania, od wdychania oparów wszystkich. Happy birthday! Czyli nie da się zrobić, kurde. Próba, stwierdzam, że nie da się oszukać systemu. Szkoda. Chciałem dobrze, no, wyszło tradycyjnie. Ale mogli to zrobić, nie? Żeby to szło zrobić tak na dwa sposoby. Kuźwa, ja już się boję tego. Dobra, trudno. A, nie walło. Wiemy apteki, bo aptek mamy mało fes. Mało fes. No warto było sprawdzić, no. Na ile gra nas traktuje poważnie. Możemy sobie skrafcić ulepszoną amunicję, pociski zapalające albo neuropocisk. Ja nie mam granatnika jeszcze. Okej, to idziemy. Jest na YouTubie walkthrough, w którym można zgadnąć to hasło, jest zupełnie inne zakończenie. No ale nie idzie zgadnąć tego hasła, bo Gostek ci gada, bez hasła to będzie trudne. I nie otworzysz tej kłódki. To będzie może jak tu będę, a nie w kasecie, bo no, na stówę się tego nie da zrobić. Chyba, że... No nie, no jak? No nie ma opcji. Przecież widzieliście, że... nie szło tego hasła wpisać. Akumulator trzeba mieć. Accumulator. No, tak się składa, że akurat przypadkowo nie mam przy sobie akumulatora. Normalnie na co dzień noszę 2. A dzisiaj nie wziąłem, bo myślałem, że będzie niepotrzebny. Cholera no. Nie pomyślałem. Kajam się, przykro mi. Że tam kajś w tych zagrodach. A, tu jest, dobra. Czy ja tego już nie otwierałem? A bo to jest inne miejsce może. W normalnym życiu by wystarczyło kable złączyć. Powiadasz. Wiedziałem, tylko nie zdążyłem się powstrzymać. Czułem to. Ale... to było silniejsze ode mnie. Żadnej nie będziecie puszczać muzyki szatanistycznej. Siema Sałat. Co słychać? No, idziemy zamontować aktualnie akumulator. Ja muszę tak lizać ściany, bo mi potem nie znajduję ważnych rzeczy potrzebnych. So much. Action. Reaction. Aha. Ladies and gentlemen, boys and girls,
game, gentlemen. We have rules. Fuck you too. Co tam jest? It's how you deal with homeless. Ło, pieronie! Co za żygulec! Oje! Jo, co dupca. Po imprezie. No. Taki lekko na kacu. Gotta say, I'm impressed. Not only are you still alive, you have all your fingers and Kurde, jak tu toes. mnie odetnie, będzie Lipton Tea. I really don't know what O! to say about that. Fat man down, fat man down. He was never my favorite anyways. Nie był moim faworytem, Pado. No spoko. To nie. Pojechany. Rozleciał się na kąski. Bo w życiu był wąski. A? Jakie niespodzianki jeszcze ten pan do nas szykuje? Pewnie fajne. Nie ma bombek gdzieś, żeby nie było. Siema Hunter. Wycisz muzykę, bo zblokują na YouTubie. A kurde. Lol. Ale w ogóle jakie te strzały są realistyczne. Tak teraz dopiero widziałem, jak tak poszło. Cię wolałem szczelić niż się potem obsrać. Za przeproszeniem. Mogę coś craftnąć? Ja. Apteczeczkę. Z kim się bawię w podchody? Ze synkiem. Co ma takie oczy, takie. Po krysztale. — 1408. Przyszła kolej na ciebie. A to jest ten z kasety pewnie. Schajcowany na ament. Stairs. — 1408, jakby co, pamiętajcie. Spamiętajcie. A to my tu byli. Czekaj, ta, nie mamy coś takiego, co by się przydało? Nie. Suplementy. To mogę wywalić, bo i tak nie mam tej broni jeszcze. Kasetę mogę odłożyć. Dobra. No. Jak to mówi młodzież, sztosik. No, buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it. Co? That shit you're carrying, get rid of it. Co? That shit you're carrying,
Get rid of it. Co, on jest podupcony? Mam wszystko wywalić. No dobra. No super. Ej, może mi z nożem chociaż pozwoli pójść. That shit you're carrying. Ah! Get rid of it. Nie przeszedł ci taki tyn. Nie przeszedł taki hak. O! Have a nice day. Te! Mam las. Siema Hanami. Dobra, synek, ja sam wszystko wiem, co mam robić. Czekajcie, niech on oświeci to światło. Dobra. Alright, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Language, it's Nvidia. Think. I'm not sure anymore. O. Mam nadzieję, że nie wprowadził jakichś sympatycznych ulepszeń. Fajne te balony są, nie? Mogliby zrobić grę o samych balonach. Najlepsze balony w grze ever. Mam takie ukryte pragnienia, bo do Bawilandii nigdy nie pojechałem, bo zawsze jak ze szkoły była wycieczka, pamiętam, to ja byłem chory wiecznie. Skąd wiedziałem jaki kod? Bo widziałem to na tym VHS-ie. Dobra. Taki jestem dobry. Happy birthday to you. Hope you had a happy birthday. Ej, no to już się mógł odsunąć, nie? Motherfucker! You're supposed to die! O, pieronie! Wydupi! Co ja mam z tym zrobić? Wydupc to! Wydupc to! Ty ciulnie. No. That was supposed to be for you, goddammit! Haha. Głupi. Czekajcie, jak ja tu pójdę, to się nie popalę czasem? Mogę wyjść normalnie. No to oki.
Dobra, oddawaj moje ważne rzeczy, kolego. Mój nóż, moje paliwo, moją apteczkę, mojego Glocka, moją wydajną apteczkę, mój palnik, moją szczelbę, moje napoje, moje to, moje psychostymulanty. No i jeszcze to se weźmiemy i to i... I dobra. He he. He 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 he. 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 Głupie. To jest atrapa siekiery. A właśnie wody nie mogę już odkręcić, bo też tak pomyślałem, że może trzeba by wodę odkręcić i to wtedy zgaśnie, ale nie. Jaki pisk. Moja mama kiedyś taki telewizor miała, co tak piszczał jak ten. Identycznie. No, nie szło u nich w domu wysiedzieć. Strefa testów. Jezu, jak to piszczy. Finally. Aż drażni, no. Okropne to jest. Jezu, jak to piszczy. Dobra, se save'nę. Mia? Mia! Mia! She's alive. Who are you? Where are you? We're just beyond the pier, outside that room. Hurry. Wait a minute. Ethan, The fuck do you want? you? Dead? Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you... Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers. Dobrze, I don't do spoilers, to się ceni. Szanuję, nie lubię, ale szanuję. Spoilery to jest okropna rzecz. Ja bym sobie na przykład kapok ubrał, jakbym znalazł taki. Bo kurde, nie wiadomo, czy nie będzie sztormu, czy coś. Nie? To się zdarza. Bagienny sztorm. A! Na. Tu potrzeba takie coś. Takie coś, co ja mam. Mianowicie... Siema Nexter, witam Oski, witam wszystkich. Mianowicie taka korba. Jadymy. A, balonik, właśnie, fakt faktem. To już możemy wydupcyć. To się na razie na pewno też nie przyda. Nie wiem, czy to się kiedykolwiek przyda. Nie, no co tam na czacie się dzieje? Czemu takie te... Nie róbcie se takich zabaw, kurde. To jest nie jesteśmy tu po to, żeby się timeoutować, nie? Tak mi się zdaje przynajmniej. I'm coming, Mia. Kurde, co on się na to Mię tak uparł? Aby to jedna baba na świecie była, nie? Spójrz nad te drzwi. Kurde, gościu. Zasiałeś ziarno niepewności.
Że tutaj? Ja już was nie słucham. Bo wy normalnie jesteście strasznymi ludźmi. Tylko Mia mu urżnęła rękę. To jest dowód prawdziwej miłości. Cześć, majster. To w ogóle działa takie przypięcie z szywkami odciętej dłoni. No nie! No nie działa. Raczej. Raczej trzeba... Jak są nerwy... No nie, no jak? Kości, nerwy, ścięgna... Przecież to wszystko trzeba po ten... Znaczy myślę, wydaje, że chirurgicznie jest możliwe przyszycie takiej ręki odciętej. Ale na pewno nie zszywaczem. Na pewno nie zszywaczem. Będzie boss fight. Jak tyle amunicji dają. A była już jakaś scena, gdzie coś mu odcinali. No na samym początku gry. U nas w NFZ jest dość możliwe. No, kurde, niewykluczone. U nas to, no to u nas to tak, to jest niewykluczone rzeczywiście. Ale tak, wie pan co, no możemy tą rękę panu przyszyć, no ale akurat no nie mamy, prawda, no nie mamy za bardzo funduszy. Możemy zaproponować zszywaczem. I muszę korbę mieć jednak. Jedną już mam, do głowy. Leżeć. Tak, da się nogę stracić, wiem. Mi się udało nie stracić. What? Ja się odruchowo aż schowałem. O ho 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 ho! Kurde, majstrowie! Dobra, udupiłem to. Trochę fail, ale nie epic. Gruby z Outlasta, tak. Dokładnie. Tak było. No tak było, nie zmyślam. No cholera! Trochę przeginają pałkę. Za pałkę. A mogłem, jakby babcia miała wąsy, no. To by była transseksualistą. Be! Ej, zaraz. Gdzie jest ta korba? Co to się dzieje? Ja ją odniosłem do skrzyni. A, ja myślałem, że ją zostawiłem tam. Chyba odniosłem. Odniosłem? No. Dobra. Już się obsrałem, wiecie?
Że się coś że się coś dzieje nie tak. Strach już był. Tyle, że złomiarze wzięli i na gorzoła zostało spieniężone. Na szczęście akcja się nie dzieje w Bytomiu moim rodzinnym. Przestań mi syceć do ucha. My nie są na randce. Tak, Sidorki, wszystko będzie na YouTubie. Niezmiennie. Może wersety z Biblii, ale niestety to... Znaczy niestety. To nie są opętańcy, tylko mutancy. Na nich trzeba... Ich trzeba leczyć ołowiem. To jest najskuteczniejsza metoda. Ooo! Raus. Odruchowe spojrzenie w tył. There we are. O, jaka ładna chata. Jakoś tak ze Stalkerem mi się to kojarzy, tylko że jest dużo ładniej. Nie? Tak tyle stalkerowo, trochę jak w Metro. Takie klimaty. Momentami się przewijają. Ej! Kurde, co ja zrobiłem źle, że ja tego granatnika nie mam? Ja miałem mapę gdzieś tego granatnika. Do niego, żeby go znaleźć. I ja coś zadupczyłem konkretnie. Ja popełniłem jakiś kurde błąd. Ja popełniłem jakiś błąd. Coś musiałem pominąć. Nie znalazłem go, no ja wiem tylko dlaczego. Dlaczego ja go nie znalazłem? Pewnie nie otworzyłeś pokoju, musisz wrócić do starego domu. Łoja! No w sumie można by to było zrobić jeszcze. Ale... Nie wiem, warto? Jak myślicie, warto czy nie warto? No bo nie wiem. To trzeba będzie fest się wracać dużo. Jak on ma na imię? A co, kurde, chcesz mnie zaprosić na jakieś zolity? Pójdziemy na rendezvous? Tak, nie wiem, kurde. Warto. Ja ani razu nie użyłem. Czekajcie, czy to jest daleko Fes Afes? To by się musieli wrócić... Zastanawiałem się, czemu przeciwnicy są czarni. Tak. No to rasizm. Lepszy od miotacza. Dobra, wracamy się. To się wracamy. Siema Metalizer, czy się wystraszyłem? Mega. Mega się wystraszyłem. No jak do mnie piszecie, to najlepiej Niklaus, żebym widział. Bo Nvidia mi nie podświetla. Dobra, wracamy się.
Niech będzie. Tylko, czy ja będę miał plac na niego? A, powinien być. Siema Blade. Mam nadzieję, że to się nie zespawnuje nic, jak ja będę wracał. Żadne beboki, ani inne pieroństwa. Kurde, lepiej, żeby było warto, powiem wam. Lepiej, żeby było warto. Bo jak nie, to robię aferę. Krew się poleje. Pff, czekajcie, ja już nie wiem, gdzie ja jestem. Dobrze, tutaj miało być. A, tu będą pułapki. Trzeba uważać teraz, by się nie wdupić w jako żyła. O kurde. Siema Keram. To ma takiego kopa, że każdego będziesz miał na hita. Okej. Wierzę wam. To wracam. Tu było Techno Party. Widziałeś na YouTubie Witcher The Fan Film? Nie widziałem. Siema Rage Q69. Dobra, nie jest to aż tak daleko, bo już my są sam. I w tym domu. Siebie też na hita. A kurde, drwa rąbią. Wióry lecą, wiesz jak. Dobre. I kaj on jest, powiedzcie mi. W jakim on jest pokoju? Możecie mi powiedzieć, nie będzie timeouta. Przynajmniej ja nie timeoutuję. Musisz mieć klucz. Ja chyba wszystkie klucze mam, co trzeba, mi się wydaje. Ile ta gra ma godzin? Koło 10 niby. Znaczy zależy jak grasz, nie? Ja już mam pewnie z 6 czy 7. Zaopatrzenie. Tak się nazywa pokój? Ty ze Śląska. No ja jestem ze Śląska. A co, to jest tak widać aż po pysku? Że Ślązok? Klucz węża. O kurde. Nie mam. A czy w ogóle to mam? Tylko muszę go ze skrzyni sobie odebrać. Ale tu jest skrzynia, nie? Klucz wrony, a nie węża. Dobra, wezmę oba. Wezmę oba. Żeby nie było. Oj, fertig. Zmieniłeś słuchawki. Nie, zrobiłem sobie nauszniki ze skarpetek. Żeby mi uszy nie obcierały. Nie pociły się. Bo tu była taka sztuczna skóra i to takie było fez żadne. Aha, nie będę miał... Kurwa, nie będę miał placu, żeby to wziąć. Zamiotacz to weźmiemy. Śląsk to taka dzielnica Sosnowca. Marna prowokacja. Bardzo słaba. Ile mam lat? A zależy kto pyta, czy dziewczyna, czy chłopak. I czy ma jakieś plany wobec mnie, na przykład, czy czy jakaś rendezvous się szykuje, czy coś. To wiecie, to jest, wtedy możemy pogadać, ale w innym wypadku to raczej nie. To raczej nie pogadamy. Dobra, wyście mówili, że co to jest? To jest wyżej, nie? Do bawialni. Czekajcie. Łazienka, wyjście magazynowe. To jest na dole czy u góry? To jest wciul tych pięter. Podobasz mi się, ale no homo.
Ale no homo. A, bawialnia. A to jest na dole. Co nie gadacie? Tu. No. Czekaj ta. Jak to mówią Chorwaci. Tędy. Dobra. Może tu coś jeszcze w ogóle znajdzie po drodze, takie co nie szło wziąć wcześniej. No i co? I my są. W co jeszcze gram poza Evilem? We wszystko, co fajne. A tu! A, dobra. I oto dupca, i je. I je. I oto dupca. No fane. Fane rzeczy. Czekajcie, co bym mógł... Mogę sobie coś zrobić? Siema Saakaszwili. No nie wydupca nic z tego, bo to się... No i bym wziął pocisk, no ale nie mogę. Dobra. Dobra. Wracamy. I co? I to nosić zamiast co? Zamiast miotacza, nie? Zamiast miotacza to by było dobre chyba. Siema Costello. Ach, mnie nos zaswędził. Z granatnikiem jest Gigi. No to dobra. Czekajcie. To tak, to my wydupcone. To tak. Wek. Tyle naboi do strzelby, co? To fajnie. To raus, to raus. No i co? No i to się może... Korbka dupa tam. Dupa jaś. Pociski zapalające. Ja. Bydzie. Bydzie so much. 8 pocisków mam. Zrobię save'a, bo mi się nie chce potem biegać jak głupi głupek. Ktoś coś pisze o jakiejś blasze. I jak wyjdziesz... Siema Sychlator. I jak wyjdziesz na zewnątrz, zerknij w przestrzeń między schodkami i jest tam blacha, którą można przesunąć. No takie rzeczy można pisać, jak najbardziej. To jest tip. Przestrzeń między schodkami. Ale tu? Czekaj. O. Co to w ogóle wziąłem? Środek rozdzielający. No nie wiem co to, ale się przyda może. Tutaj jest jakaś blacha? Ale będzie rozdupc z tego. Czy to jest blacha? Siema, pozdrów mnie Niklaus. No... Pozdrawiam cię. Oj, to jest niewidzialna ściana jakaś w ogóle. A, ty, faktycznie. Dzięki. Za pro tip.
Ej, zestaw naprawczy i tym by można było... Tym by można było naprawić na przykład zepsuty pistolet pewnie. Czekajcie, zaraz sobie to sprawdzimy, bo ja tu mam skrzynię. Siema Walsione. Czekaj. Ty dobre, kurde. Albo motor w garażu na samym początku. Haha. Nie wierzę ci, kurde. To by było za dobre. I uciec w cholerę motorem, ja. Dobra, ej. Bo tu by szło tak. Czekajcie. Zepsuty pistolet. Co lepiej zrobić? Lepiej naprawić pistolet? Czy lepiej naprawić szczelbę? Bo ta szczelba to jest taka dwurła, nie? I no, do tego pistoletu zaś nie wiem, czy będzie ta amunicja pasowała, co ja ją mam, bo ona jest do Glocka. Ciężkie motywy się pojawiają. Pompę. A ona będzie lepsza od tej? Obrzyn ma większy damage. Szczelbę. Dobra, naprawimy se szczelbę. To musimy zrobić tak. To wydupcyć. A! Kurde, przecież ja jej nie wziąłem. Ja muszę podmiankę zrobić. Ja muszę zrobić podmiankę na tym pomniku. I tutaj dać... Ale ja nie wziąłem tej drewnianej. Boże. Dobra, czekajcie. Ja nie wziąłem tej drewnianej. Mam ją w skrzyni. O Boże. Co ja się nałażę dzisiaj. Ja już bym był, kurde, godzinę do przodu w fabule. Jakbym tak nie łaził. No ale to jest taki backtracking w tej grze, no. Atrapa. Plac, to nie wiem, czy idzie wymienić, tak. Endomondo licznik przekręcił, no. Exactly. Nie ma tu co? Nie. Łazisz jak po hipermarkiecie. Kurde, bier atrapę. I teraz tak. Ha! No fajno flinta. No naboje są te same. A to większego kopa pewnie, ale to jest taka kurde myśliwska dwurła. No to trzeba będzie ładować, 2 strzały i załadować, ale strzał na głowę, nie? No to i tak jest kurde super. Dobra. No i fantastisze. Granatnik. Dobra. Do pistoletu też to samo? No, ale dobra, stypcyć to. Dobra, ja se save'nę tu. Cychalter. Żeby nie tego. A to nie wali z obu ról naraz. A to nie wiem, zależy jak tu zrobili w grze, nie? Wszystko zależy. Dobra.
Strzelba od pompy różni się szybko szczelnością, a pistolet jest lepszy. No to teraz to już ciul. Dobra. A mówicie, że jest drugi zestaw naprawczy, tak? Drugi zestaw naprawczy, jeśli znalazłeś zdjęcie skarbu, tam gdzie była walka z Margaritą. A tam gdzie były ładunki na 5. poziom. A, dobra. Dobra. Młody synek żyje dalej. Młody jeszcze żyje. Czyli tu powinien być gdzieś ten zestaw. Za moment. Nie? Czy nie wiem, jakiś ładunku gdzieś? Siema Virus, witam cię. Elo 320. Elo kurde Benz. O kurde! Ło! O Boże! O Boże! Dobra. Nieważne. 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 O! Tam gdzie były pułapki na jednej z górnych półek jest gowa. Jest gowa. I jest zestaw Elo Benz. Czyli co, naprawiamy pistoleta, kurde, i jadymy. Z tymi złonymi. Tam będzie skrzynia dalej, to spoko. No i mamy. No i pięknie. No i dobra. No i kurde pyk i kurde pyk i kurde myk. I proszę. Normalny, regularny Colt 45. Fantastisz. Jaki ładny. Dobra. Teraz jest idealiozo. Obejrzałem u 3 streamerów, no to teraz czas na mnie. Dobra, jak to się... Tu musimy przejść, nie? Niklaus za tyby. No, jakbyś kolego napisał normalnie za tobą, a nie obraził mnie pisząc tyby i tym samym nie okazując mi nawet minimum szacunku, o, może bym się wystraszył. Trochę. A tak to... nic. Dobra. Ale z tego by wydupca to łuje za tobo. Tebe, tenebrae, brae. Tak, modele broni są super zrobione. Znaczy, generalnie w ogóle w grze grafika jest superowa. Bardzo, bardzo dobra. Tekstury czasem z bliska, jak się przyjrzeć, to są takie może nie wszystkie szczególnie piękne, ale summa summarum jest bardzo dobrze. Siema Iron Fighter. Zdrowie okej. Magistra z inżynierii balistycznej, tak. W skrzyni mam więcej granatów? Nie, nie mam. No i co kłamiesz? Fajny byłby tryb survival w koopie. No. Fany by był, ale nie ma. Czekajcie, ja bym może coś jeszcze odłożył. Suplementy diety. I jeszcze sobie tutaj kuknę. Masz pestki? Znaczy no mam 7 niestety tylko. Będziemy szukać dalej. To są te same co do tego.
To są te same co do Glocka. O, siema Chmielu. No, źle powiedziałem, wiesz? Ja czuję. Ja sam czuję. Ja sam czuję podstęp. Czekajcie, miałem tam pociski do granatnika jednak? Kto to napisał? Morawski. Morawski. Oszukałeś mnie. Już do was wracam. Jestem pełen obaw. Siema Sebensor. Całe życie jestem pełen obaw. Czy polecam film Wołyń? Tak, nawet mam na ten temat materiał na YouTubie. W ogóle jakby ktoś mojego YouTubka, kurde, jeszcze nie subskrybował, albo fanpage'a nie lajkował, to muszę powiedzieć szczerze, polecam. A już 10 stycznia przechodzę, 10 lutego już przechodzę na Twitch. Twitch TV Niklaus, już jest taki kanał, można followować. Zoe? Zoe, Not now. We don't have the time. Ej, fajno baba. Do you have both ingredients? Ja. No mam. What are you doing? No co? O co ci chodzi, babo? Hurry and give me the serum ingredient. Czekaj, ręka! Nie szczymia. Nie szczymia. Nie szczymia. Jo nie szczymia. Nie szczymia. Może coś jeszcze ci przynieść? Hurry and give me the serum ingredients. right here. There should be enough, right? If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two. Wiesz, jak ja się na to patrzę, to mnie bolą nogi, no. Co ona tam niby z tym Let's robi? make the serum. What's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But neither of us will get very far without the serum. Dewej! Jak Hey, to mówił? one of those is mine. Get somewhere. Back to the house. I will deal with you later. Good enough. Co? Cool story. A to stary, to jest Jacek. Jacek z szychty wrócił i padł. Kaj są moje karminadle. Jo sam rozdupia ta chałupa. Jo ta chałupa rozdupia na szczępy. To rozdupia. Kaj są moje karminadle. Na! Jacku, Jacku! Nie denerwuj się! Now you're going against me with my own blood.
Jacku, This is getting old, Jack. Jacku, spokojnie. Ładuj ta flinta! Dupca. Nalej ta woda. Nie wyjdziesz, a ja nie chcę wyjść, ja chcę zabić cię. Kajmos te. Kuźwa. Co tu psa? O! Twoja! Jacek! Dej się siana! Dej się siana, Jacek! Opie godą ci, to... Daremny futer! Czekaj, Jacek, bo ci coś do oka wpadło. Czekaj, czekaj. Ty się nie ruszaj się. Jacek, bo ci coś do oka wpadło. Jacek, patrz mi, popatrz na mnie, Jacku. Idę. O, Jacek, czekaj, czekaj, czekaj. O. Czekaj, Jacek, masz za dużo oczu. Kaj masz te ostatnie. No. Ej, nie być taki. Ej, no, gdzie on ma te oko ostatnie? Może to chodzi o kakaowe oko? Co ja godam? A! Dobra. Dupcys. Dupcys. Lita woda. Nie ścina. No pa. Lita woda. Nie mam wody! Granatnik się przydał, powiem wam. Teraz już nic mnie nie zdziwi. A tam było tyle skrzynek! Jacek, ty pało! Tam było tyle skrzynek, co ich nie wziąłem. Ethan, this way. No chyba... Chyba... Serum on him. Jak ujrzę... No ci wszczykna. Are you all right? No tak średnio bym powiedział. Come on. Mia's waiting for us. No i kurde,
Fremona zmarnowałem. Jacek typało. Kurde. Typało. Czekajcie, bo tam jeszcze były skrzynki, ale Jacuś zablokował, a ja nie mogę skakać, no a tam jest skrzynka, no ale nie dojdę do niej. Powiedzcie, czy to nie jest chore? Siema Jawor. No nie mogę, no nie, normalnie bym podskoczył, no ale... Siema Mate, Mate, TV. Siema Gwiazda, witam wszystkich. Przyszliście jak akurat zabiłem wielkiego bossa straszliwego. Jacek typało. No nie czuję się sfatysfakcjonowany. Mam mało życia bardzo i wszystkiego. Nie mam apteczek dużo. Wczytaj sobie jeszcze raz. Nie no już, nie przesadzajmy. Dobra, no jakoś to będzie, no. Całe życie, jakoś to będzie. There's only one left. There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? Nie. I co teraz, kappa? I co? Ja to dupca. Panie, wybierz piątkę. Mia Khalifa. No powiem wam tak. Sterydy w puloka. Wydupcz do wody. No bo tak. Ta jest świeża, nowa. I nie obcięła mi ręki. Ta mnie oszukiwała, w związku mnie okłamywała. No i obcięła mi rękę. Ta ma nos taki trochę kartoflasty. Zoe ci pomogła i ma większe cycki. Ej, faktycznie, ta prawie w ogóle nie ma. Ojej. No ta ma trochę. Wyleć siebie. To jest taka opcja. Nie wyleczaj żadnej. Lecz się, Mia. Lecz się. Nie szymia. Niech się biją w kisielu. Mia jest żoną twoją, miej serce. Ale co z tego? To rozpad pożycia nastąpił, długotrwały. Ej, może jak tak będziemy stali długo, to się dzień zrobi, czy coś. Szukaj matki, ulecz ją. Ja pierdzielę. Nie mogę. A mogę w sobie to wstrzyknąć, bo nie wiadomo, czy mnie nie zaraziło, nie? Jeszcze mamy godzinę 23 streama, to zdążymy spokojnie. Choć raz pomyśl pulokiem. Sprzedaj serum. Jak ja kocham takie motywy po prostu, coś pięknego. Mogłoby coś gadać na przykład. Mnie wybierz, mnie! Wybierz mnie! Zrób ankietę. Nie, no, nie wiem. Przeszedłeś przez piekło dla żony, teraz ją wystawiasz. Tylko, że ja cały czas jak grałem, to się nie zgadzałem z jego motywacją. A Zoe mi pomagała, no i w ogóle, kurde, i taka, no... Fajno babka, no to tak mniej. Już nie bądź takim egoistą.
Trójkę wybierz, panie. Czekajcie. Wpadła bomba do chałupy. Rozwaliła Niemcom dupy. 1, 2, 3. Kupa jaj. Przepraszam! I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you. Go! I don't want to hear it. Both of you just go! Go! My place is here. With her. Don't be ridiculous. You forget. I still have a job to do. Fuck you. Sorry! Przepraszam. Naprawdę przykro mi jest, bo... No, autentycznie mi przykro. Life is life. La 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 la. Life is life. Walczcie w kiślu o surowicę. Best option. Thank you. I can't believe you chose me. Mia's no good to anyone right now. But we might make it out of here in one piece. Listen. I want to know what all this is W about. tym świetle wygląda o wiele gorzej. Mia came here with Evelyn. That's how it started. Evelyn. The kid. I knew Mia was hiding something. Zawracę. Kurde. Wracamy. That. There's the boat that Mia came with Evelyn on. What the? It came out bad. Let's go take a look. No, naturalnie. Back there. I gotta know what Mia was up to. What the hell was that? It's her. Evelyn doesn't want us to leave. No! No! Evie! Please! Evie! Zoe? Zoe! Mommy. This way. Co jest? Żeś wyleczył. Ja to dupca. How is this possible? Ja tutaj zakończam odcinek na YouTube'a. Co ja zrobił? Dobra. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na streamy. Nie wiem, czy jak ten odcinek nie będzie na YouTubie, to ja już nie będę na Twitchu czasem. Ale jakby co, to 10 lutego przechodzę na Twitch. Twitch TV Niklaus, tam będę streamował. Aha, i wpadajcie na G2A i na Facebooka i tego. Widzimy się w kolejnym.